simbahan. Kita school. Kaya ka nang ba sa simbahan? Ayan na. Bagus ya. Pagdatung naman naman, ay ama pagdatung ku naman mari. Ito sa pakuan sa siman. Kami kawi. Akan aku ya karo. Pagpati ako kawi, ah. Isiyo.